से ब्लॉग। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। अभी कैसे हैं आप लोग? अभी मैं जा रहा हूँ। क्या बनाया ये? क्या बनाया? ये क्या है? देखो अभी ये क्या है भाई? वाह, मुझे ये तो बहुत ही पसंद है। ये मम्मी ने बनाया है आज। ये रात में खाएंगे, अभी नहीं खाएंगे। हेलो किटी। हेलो, ये है मेरी छोटी बहन। क्या पी रहा है? हाँ, क्या पी रहा? जूस। ये देखो, मम्मी बस टीवी पे लगा है। मैं तो ऐसे ही घर में घूम रहा। फ्रिज में देखते क्या भाई? नहीं, फ्रिज में से तो पास में ही है। Hai lam sabo ani ketal video jotna no dipor kaham inke norong nukhna ani salbla bo kok sanani hinai bo video shoot khlainani hinai bo sawo ketai bo shoot bo khlaika tini Sunday ke tini to school krei ga bagai bo tini nogo Hingga faidi ke haino hai jeng blog start kelai unai. Hingga tabu gang ke diponi barota laizak. Hingga ang besar no mai rok car baikya. Borok no cari kari bai ang mani khani rok so baikya ho baikya. Hingga tini samung keba mano kelai jangai tongo. Gang hai pano kelai gelak tangi hingga cerai rok genang gang ke samung rok kahangga kelai joya belak. Gambagai keomokha abutei shermani ke tabung di borong ke abai full abutei tai full kobi tai alu rok mui songi chalai sinai gachini nogo norok borok ketal nukna obokha manai hamari bo faijak chinoro bo Bangalore faimani bini moi bai moano sorry hamya nainani bagai tubumani ke manai dol bo Gam bagai cinoro beranya ni faikata beranya faidi ini sajaka bo faikya. Ge jeng tabuk thaisung ma khisa lai tongayo thaisuk helep lai tabuk charta tamjak charta phano satung jang nokho sal habya ko norong nugui tongnai jandla tei rogo ekdom sal bajak ge charta wo jeng ma khisa lai tongai khata ga ma khisa lai baikha ga tabuk ko hor engkha tabuk hor ni mamoi jeng start khlai laikha jinga songlai jeng jinga hingke athuk bai khlai thobrei jalainai o jinga ekdom kotorma pura muk sarong layo omse ekdom norom yang ni jinga hingke jototuk tor di asuk no norom hingke chini yang pararong ni jinga hingke o chikono hingke simi norom ongoi tongo tor kha hingke ragi si thango hingke yang ni ko bahaya ekdom norom tor phano kita jeng alu bazar ro khlai lakha tini mamo kisa pot kabang engkha tangi hingke khana mande datino basai kebo office thanai kebo samungo thangnai ba school o thanani hingke tini kabang khlai jepurbo horogo jeng mamoi kabang ma khlai songo oboko tok bahan ang pengi tongo bosarong ni bagai Borok not asuk mosla rok chariya ang tai thok rok suk chariya tok bahan nong nok pepengi mang sari jago moso thani thai tam tai hasing ke pios asuk no ruo thok rok kisa pan riya jira rok kon pan riya sutui som asuk no ke omoke batima mos deng tai jeng tini awang rok bahai no khlai laikha awang rok kisa salai sinai hinai ko omoke awang songmani angno songo motom si ingi tong suwa ani awang obong ke pork sausages wak bahan bai snamjak ningko bono pula tui kutungo rugui ge bo karak engkha ke bono tikhlai
আর পরে কারাই কুতুঙ্গ বাজার ছেড়ো থক রগ্রনা নাইয়া বিনি সাকনি no thok pogo asike thok phayo bin sakni wak buphamni snam mani bala obo ka asike thok phayo yoi ko naising nai dia na alu bazar mun kha te kasa kasa bo ong kha ekdom nai thotok che sa thotok tong kha ge phaidi ke chini jinga bomti ing kha jeng kisa nai lewana iko chini jinga hangke kutugui athuk ro khiklai ja kutugui muni si tong kha ge norok bahai ja khaw ka tini horni jamung ge norok hai na hai phung kaham lam sogo obong ke morning Kabo hungke angani chirai no breakfast khlairi tongo fried rice brok hungke krung sajagawa achugui jaya bisna saka yang khasi gei mobile naya amoti ke sama jaruo chirai ba tai tang khlainai jesika pan chawo se okma supong hungke ba yang khasi gei phano ma jariwo nijini chirai no le sabo ok khuiri tona mojong ok buksa khaye jesika pano sa khese ko khaya de ke busano sare kharubaye ang tabo kisa ri rok ulta pulta ngai tongmai kha ani sopani ri rok ke oborong na kisa thamugoi tongo ke jesukpano o sopani ri rok no bahaino kaham ke sugoi jutke dawai redi tobo se achuk lai ke bomtike achuk wan sugoi manya korogoi thangbayo salni o samung no samung salni koiberjani ma khlai chap manya chini buri rok hangke obo bai mamang no chini samung pailaya nok nukhung sajukna ri chum thepna mane khwnei suna pharna obo haike mamang se chini hor sal ai bupro thangsang saiman lagya hingke nok nukhungni tai bwsai bwsa bai hingkangke sajago buri rokni tamo samung tong buri rokni tamo khlaijak nai tong jeng chela rogle phataro thangai aji tobui phayo hani hino hingke chini buri rok hingke ba haino da achugui tongba nok nukhung sajungmani hingga abo hingga kam hani hinjaya de khoroksa khuruksu chela obo haibo tongo যেমন brai rongni kamno hongke kam hanya mamui songmani ri rok sumani tai nok nokong sajokmani naithokmani aborokno samung hanya tai bwsai mane samung khlai bwsai rongni kamchlai chumung bwsa rongni kanmung chumung sui jotno khlai tongmani aborokno samung hanya bwrwi phataro ongkhoroi aji tubui haike simi bwrwi rongni mane main borom ang khlaijago hingke chung nogo tongoi tongnai bwrwi rokni hingke kuno main borom khlaijaknani lama gwerui da actually abo hai chaya wansuk mani belai kheno chaya chini bwrwi rok nukhungo samung khlainai rokni che taibo samung bangkugo bwrwi rokno tui kok sate belai kheno jorarnai khibijaka hingke osukno ongsinai tinini bagui haino hai kutal video norokno ang tebo kutal pok tui khainai tinini bagui asuk